Di talo ni, talo da mga racket man ni oh. Kini na magdadaklo ta daloy ni natakbo pa nun, awanon. Hmm. Spas. Tulong, tulong. Tulong. Kita mo ni awanon, natakbo banda nga talaga ni awanon. Kasi daw kiti mga alok nga talaga ni awanon, natakal ba naman awanon, napatog yi ko racket dan awanon. Awanon. Kasi di mga alok nga talaga talaga kabig sa dalo yun awanon.